Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп Амчыбжь, ираамҭоуп иаҳхысыз амшқәа ирылагӡаны имҩаԥысуаз ажәабжьқәа реихшьаалара. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳдырраҭараҟны иалаҳкаауеит еиҳа зҿлымҳара змаз ихадаз ахҭысқәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ауаажәларра-политикатә хҭысқәа рыхҳәаа, аполитикатә еибарххарақәа рзы аҿар ргәаанагара, март 15-16-тәи ажәылараҟны иҭахаз аибашьцәа ргәаларшәара. Убасгьы ирацәоуп аҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иаҳхысыз амчыбжь азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Жәлар Реизара адепутатцәеи реиԥылара мҩаԥысит. Уаҟа ирылацәажәан Аԥсны адәныҟа политикатә концепциақәа рызҵаарақәа, убасгьы аҵыхәтәантәи аамҭазы атәыла аҩныҵҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа. Адепутатцәа аҳәынҭқарра ахада изеиҭарҳәеит аҭагылазаашьа алҵразы амҩақәа ралԥшааразы гәаанагарақәас ирымоу. Хәажәкырамза 11 рзы атәыла ауааԥсыра акоронавирус чмазарара ацәыхьчаразы акоординациатә штаб аӡбамҭа инақәыршәаны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа адҵа ҟаҵара инапы аҵаҩит иалагало асанитартә ԥкрақәа рыҿҳәара мшаԥымза 12-нӡа ацҵаразы. Хәажәкырамза 14 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика Ахада Рашид Темрезов имшира идиныҳәалеит. Аԥсны жәлари Ҟарачы-Черкесск жәлари ашәышықәсалатәи риашьара есааира иӷәӷәахароуп ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Амчыбжь ахыркәшамҭаз имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Излацәажәоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҳәынҭқарратә маҵзураауааи адепутатцәеи рхашәалеи инырхуеи рзы азакәан аԥсахрақәа ралагалара. Ари азакәан апроект рыдрымкылаӡеит, асессиа аилатәара ахыргеит. Иаҳхысыз амчыбжь азы ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ауаажәларратә политикатә хҭысқәа агәҭынчымра рызцәырнагеит аҭышәынтәалареи азинтә ҳәынҭқарреи раԥҵара иадгылоу ҳауаажәлар. Иҟаҵан еиуеиԥшым аиҿкаарақәа рҟынтәи аҳәамҭақәа жәпакы. Аԥсуа ҳәынҭқарра аҿиареи аԥхьаҟатәи аԥеиԥш знапы иану, изызҳауа аҿар роуп. Иарбан гәаанагароу дара ирымоу ҳҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа рзы? Еилылкаауан Шьазина Ханагәыаԥҳа. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз аполитикатә еиҿагыларақәа ҳауааԥсыра агәҭынчымра рнаҭеит. Ари аҭагылазаашьа инамаданы зхатәы социалтә даҟьақәа рҿы згәаанагара зкьыԥхьыз аҿар маҷҩым. Дара уаҟа иаадырԥшуеит атәылаҿы аҭышәынтәалара ҟаларц шырҭаху, иҟаҵоу акьыԥхьымҭақәа рҟны иазгәаҭоуп аҿар ишырҭаху, иахьықәынхо аҳәынҭқарраҟны еснагь аҭынчра ыҟазарц. Дарбанзаалак азакәан дықәныҟәаларц ааԥхьарақәа ҟарҵоит. Шықәсык ауп иҵуа атәыла ахада ҿыц далхуижьҭеи. Уи изаԥҵәоу аамҭа иалагӡан аусуразы иаҳҭап алшара. Иаҳхамышҭыроуп ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра ҳашьцәеи ҳаҳәшьцәеи рыԥсҭазаара шахҭынҵоу. Абас еиԥш агәаанагара рымоуп аҿар рхаҭарнакцәа. Аилибакаареи аизыӡырҩреи роуп аҳәынҭқарра аҭышәынтәалара шьаҭас иамоу ҳәа азылыԥхьаӡоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентка Асҭанда Кәыртаглы. Лара лажәақәа рыла, ауаажәларра рыбжьара ицәырҵуа азҵаарақәа ӡбалатәуп азакәан инақәыршәаны. Аилибакаара, аизыӡырҩра, сгәы ишаанаго ала, убри ҟалароуп, азакәан иақәыршәаны ирӡбаларц азҵаарақәа. Ҳарҭ иаҳҭахын уажәтәи аамҭа азыҳәан ԥхьаҟа, ҳаԥхьаҟа ҳаԥшлартә еиԥш, аҵара ҳҵаларц, иҭынчу аҳәынҭқарраҿы ҳҟалартә, акәымзар, ҳаԥхьаҟа ҳазԥшӡом, агәҭынчымра ҳаманы еснагь, ԥхьаҟа ҳамаӡам амҩа. Иахьа адунеи аҿы аҳәынҭқаррақәа жәпакы рыбжьара имҩаԥысуеит имаҷымкәа аполитикатә хҭысқәа. Ганкахьала уи аҳәынҭқарра аргылара иахәҭакуп, аха атәылақәа аҿиара роурц азы иарбан политикатә мҩоу изқәылатәу? Уи аганахьала аҿар рхәыцра зынӡа даҽакуп. Дара ргәазыҳәарақәа иреиуоуп иахьынхо аҳәынҭқарраҿы аҭынчра ыҟазарц. Убри азоуп изадымгылоугьы Аԥсны имҩаԥысуа еиуеиԥшым аполитикатә еибарххарақәа. Сара сгәанала, ҳтәылаҿы имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа сақәшаҳаҭӡам, насгьы сгәы снаршәоит. Сара исҭахуп ҳара ҳманшәаланы ҳаԥсҭазаара иҭышәынтәаланы иҟаларц, ҳаҿио, ҭынч аҵара ҳҵо, ауадаҩрақәа иаҳԥыло зегьы ҭынч иҳаӡбароуп. Аԥсны аҿиаразы иҟоу ахырхарҭақәа маҷым, урҭ раԥхьа игылоуп аполитика. Уи аӷәӷәара иабзоурахоит ҳҳәынҭқарра адунеи аҿы иаиуа аҩаӡара ҳаракы. Хаҭала уажәы Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳҳәынҭқарра аҿиара изацхраауам ҳәа азгәарҭоит аҿар. Сара сгәаанагарала, иахьатәи аполитикатә хҭысқәа Аԥсны иацхраӡом. Ҳара дара ҳҭахуп ҳаԥсҭазаара аҿиара иоурц, ԥхьаҟа ицаларц, амҩа, ииашоу амҩа иқәларц. насгьы уи азыҳәан ауаа зегьы еидгыланы рбызшәа еиҳа ибзианы ирдыруазароуп, насгьы еидгыланы еиуеиԥшым азҵаарақәа аус адуларазы иаҭаху аус ҟарҵалароуп. Аҳәынҭқарраҿы еиҳа ихадоу ажәлар реидкылара ауп. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аԥсуа жәлар имаҷымкәа ауадаҩрақәа рхыргахьан. Усҟан дара еснагь акзаара аарԥшны ирыӡбон ҳтәылазы акрызҵазкуа азҵаарақәа. Ианакәзаалак ажәлар ринтересқәа рыхьчара иазырхан аҳәынҭқарра имҩаԥнаго аусқәа. Уажәгьы атәыла анапхгара иалырхыз амҩа ажәлар реидкылареи аҭынч ԥсҭазаареи рзаԥҵареи ауп. Шьазина Ханагәыԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳуааԥсыра реидгылареи ракзаареи иабзоурахоит ҳҳәынҭқарра аԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Уи хымԥадатәиуп ҳара ҳаиԥш иҟоу амилаҭ маҷқәа рзы. Иузгәамҭар залшом ҳтәылаҿы имҩаԥысуа аполитикатә еибарххарақәа ауааԥсырагьы ргәы ишамыхәо. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иҟоу аҭагылазаашьа ахҳәаа азиуеит аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа аиҳабы Даур Наҷҟьебиа. Ари аибашьра еилгеижьҭеи ҳара ҳаҩныҵҟатәи ҳполитикатә қәԥара ажәлар даара иаркарит. Убри аҟынтәи угәоуҭартә, иубартә иҟоуп ԥасеиԥш ишымиз уажәы. Избанзар, ҳажәлар реиҳараҩӡак иҟалап абри аусқәа ргәы ахшәазар, иаҳа аҟәымҵӡакәаны ҳаҩныҵҟа есҩышықәса, есхышықәса, есышықәса уажәы ҽеим иахьҳахәо ҳәа егьызбом, иаҳԥырхагамзар. Иааизакны иуҳәозар, са сгәанала, аполитикатә еиҿагыларақәа ҳазҿу аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, 10 шықәса, 15 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны еиҳа иаԥырхагахеит иахьахәаз аасҭа. Убри ҳахшыҩ еилаҵаны, абри аполитикатә еиҿагылара ҳара ҳазламаҷу ала иахьынӡауаирԥсыҽны, ҳахшыҩ еилаҵаны, цқьа ҳазхәыцны, ишәаны, изаны, мҩакы алаҳхроуп. Ас ҳара хара ҳазцаӡом, избанзар, ҳаҟәымҵзар, мышкызны аиакәыма ахь ҳкылнагар алшоит. Анаԥшыҩцәа ртәы мацара акәӡам исҳәо, са адунеи шҳахәаԥшуа, зҳәаз еиԥш, ҳашрыдыркыло. Ҳара ҳаҩныҵҟа ҳхаҭақәа аиакәыма ахь ҳкылнагар ауеит. Убри аҟынтә, сара сгәанала, хәыҷык ахәыцра ҳагушәа збоит. Оппозициа иҟарҵо уи еилкаауп, избанзар, оппозициа икылатәаны иԥшуеит, ианышьацәхнысло ҳәа. Ус ишоуп иара аполитикатә еиҿагылара, ус уи иара азакәаноуп, уи азыҳәан иџьашьатәӡам. Агәынамӡарақәа ҟамларц азыҳәан иахьынӡауа аиҳабыра иҟарҵо ршьаҿақәа зегьы даара иацклаԥшны иҟарҵозароуп, хара ихәыцуазароуп. Иахьа заҵәык ала инҵәаӡом аԥсҭазаара, насгьы аҭоурых, Аԥсны аҭоурых иахьа ала инҵәаӡом. Иахьа иҟаҳҵо уаҵәы ишԥаныԥшуеи Аԥсны ҳәа, ҳажәлар ишԥарныԥшуеи ҳәа, уаҵәы ашьҭахь. Аԥсны ус иҟоуп. Уи зехьынџьара ус иҟазар акәхап, ажәлар адруҳәа аӡә далырхуеит, аха убри иалырхыз иаразнак адырҩаҽны абри иреитинг ҳәа изышьҭоу алаҟәра иалагоит. Раԥхьатәи аҭыԥқәа ршара дшалагалак еиԥш, шамахамзар, ҽакала иҟамлаӡац Аԥсны, рыцҳарас иҟалаз уиоуп, шамахамзар, дарбан Аԥсны ахадазаалакгьы адырҩаҽны, адырхаҽны, иаразнак иреитинг азҵаарақәа цәырнагоит, илаҟәуа иалагоит. Арҭгьы ус рыхьны иҟоуп, ҳәарада. Убри аҟынтә убра иарҭо, иамырхуа, са исҳәар сҭахӡам, уигьы сахьақәшаҳаҭӡам, ԥыҭҩык ус рҳәоит, зегьы аҭыԥқәа рҭахуп ҳәа. Ус иҟаӡам. Шамахамзар, ҳажәлар, уи ҳара ҳҟазшьоуп аԥсуаа, ҳара ҳцәа иоуп. Дасу аԥсуаа шамахамзар ирҭаху Аԥсны амаҵ руроуп ирҭаху. Убри аҟынтә, убри азоуп абарҭ, иаҳҳәап, аӡәы аҭыԥ аҟны даҟан, аҭыԥ аҟны ус иуан, хар имамкәан ус иуан, дамҳәан данкарыжьлак, абраҟара изыгәниго, изхьымӡӷишьо. Ԥыҭҩык иаразнак аиҳабыра изырҿагыло, избанзар, сара абра сыҟан, хьӡы-ԥшак сыман, ажәлар рымаҵ руеит ҳәа исышьҭан, ус исылшо алагьы амаҵ зуан, абас исызныҟәа иҳәан. Убыс гәымбыл џьбарала, аиаша уҭахызар, иахжәаны исҳәацәозаргьы, гәымбыл џьбарала ҳазызныҟәаз рацәаӡоуп аҵыхәтәантәи 20 шықәса рыҩныҵҟа, ҳара аԥсуаа ҳаҩныҵҟа. Убри даара иаҳԥырхагоуп. Аԥсуаа, шамахамзар, реиҳараҩӡакы аҭыԥқәа ижакәхалак аҭыԥ аҿы ҳнеины ҳтәандаз ҳәаны акәӡам ишыҟоу. Шамахамзар ирҭаху дара рыхьӡ ахьаҳәо, апату ахьрықәу, аҳаҭыр ахьрықәу, аха зегь раасҭа ихадоу, ирылшоз ахәыҷы ҟарҵеит рыжәлар рзыҳәан, рыԥсадгьыл азыҳәан ахьырҳәо, убри ауп ирҭаху ҳажәлар. Убри азоуп аибашьраангьы абас ҳажәлар, аҷкәынцәа, аиҳабыра, аиҵбыра зегьы аӷа изеиҿагылаз, рхгьы зақәырҵаз. Избанзар, ҳара ҳАԥсны иреиҳау акгьы ҳамаӡам. Убри азыҳәан аԥсуаа рыԥсадгьыл бзиа ишырбо адунеи аҿы иҟалап, ажәларқәа узымԥшааргьы. Убраҟара ҳаԥсадгьыл бзиа аабоит, ҳажәлар убраҟара бзиа аабоит, ҳаҭыр ықәаҳҵоит. Убри еилыркаароуп. Убри аҟынтә даара ишаҭаны, гәшаҭара ҟаҵаны ирызныҟәатәуп дарбанзаалакгьы. Иаҳбоит аҵыхәтәантәи аашықәсқәа, иара нас 2003 шықәса раахысгьы абри аибашьра атема, нас убри иаацәырҵлакгьы абри аиҿыхарақәа аныҟало, убри аацәырыргоит, нас убри рхы иадырхәарц иалагоит аполитикцәа. Избан убыс изыҟои? Са сгәанала, ари зегь раасҭа ихадоу зҵаароуп ҳара ҳажәлар рзыҳәан, ҳара ҳзыҳәан. Насгьы аԥсуа ҭоурыхла, уи ршьарда иалахь аҭоурыхла ҳара акырынтә ҳарҭихьан, ҳаархәахьан. Амҳаџьырра ҳгәалаҳаршәап, уи аԥхьа иҟаз ахҭысқәа ҳгәалаҳаршәап. Ҳазҭиуазгьы ҳаазхәозгьы ирылан ҳаҳҭқәагьы, ҳәарада. Убри аҟынтә уи абри ҳхы, ҳгәы, ҳшьа иалалахьеит уҩыза ашәарҭара. Зегь раасҭа ҳзыцәшәо усуп аҟынтәи убри азҵаара, аиҳабыра роума ицәырызго, аиҵбыра роума, даара, даара ихәыцны аӡбахә рҳәароуп, еизыҟазаашьа Қырҭтәылеи ҳареи ҳабжьаҳҵар аҭахы, иаҭахыму, нас ҟаҵашьас иамоу ҳәа убри даара иазхәыцны ирызнагатәуп ажәлар. Ҳәарада, уи азҵаара анцәырҵлак, аиакәым аӡәы ианыҟаиҵалак, ҽаӡәы ианыҟаиҵалак, насгьы аиҳабыраҿы иҟоу рцәажәашьа рацәак ргәы ианамыхәалак, ҭыӡшәа алырхуеит, ҳәарада. Уигьы еилкаатәуп, уигьы ус иҟоуп. Инамыцхәынгьы ианалырхуа ыҟоуп аҭыӡшәа. Аха аполитикатә еиҿагылараҿы убригьы ҳашьцылароуп ҳара. Зны-зынла ишакәхалак ҳтәы иаҳаргалап ҳәа ианцәажәо ыҟоуп. Агәаӷгьы аҭыԥ амоуп, ашьыцрагьы, ҳәарада, аҭыԥ амоуп. Уи зегьы аҭыԥ рымоуп. Уи зегьы ԥсҭазаароуп, уи зегьы, ҳазегьы ҳуаауп, ҳҟазшьақәа еиԥшым, иҳагу рацәоуп, иҳабзоугьы ыҟазар акәхап, ҳәарада, иҟоуп. Аха убырҭ зегьы еилкаатәуп, уигьы ацыҵҟьара аҭахӡам, аха Аԥсны акрагхама, акрацлама, зегьы ма изхарарҵо, ма изыбзоуроу ҳәаны аиҳабыра роуп, ус ами, усоуп зехьынџьара ишыҟоу. Убри аҟынтә, уажәы ҳалаганы ҳазегьы ҳхароуп ҳәа ацәажәара уи егьаанагаӡом, егьунаҭаӡом, ҳазегьы ҳиашоуп ҳәагьы ацәажәара егьанаҭаӡом, аха азҵаарақәа зегьы ажәлар рҟынтәи аиҳабыра рахьоуп иахьдырхәо. Убри аҟынтәи аиҳабыра дара рхаҭа рыкәша-мыкәша иҟоу, рнапынҵақәа назыгӡо, рхымҩаԥгашьа, зегьы, убырҭ зегьы даара еиҳараӡак абри азҵаара иадҳәаланы Қырҭтәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа аус аҿы даара иазхәыцтәуп. Ҳәарада, политика уаҵәҟьа иҟоуп иуӡбаша, аха убри аҳәашьа, анагашьа, ажәлар рызнагашьа азыԥшаатәуп. Ԥсыхәа змам азҵаарақәа ауп, ҳара адунеи аҿы ҳхала ҳаҟаӡам. Аԥсны агәылацәа ҳамоуп, аҩада, алада, зҳәаз еиԥш, ҳа ишаҳҭаху еиԥш, зегьы аӡәгьы иҟынтәи ҳара ҳхатәы мацара ныҟәааго, уи ҟамлар ауеит. Уи акомпромиссқәа ҟаҵатәхоит. Аха араҵәҟьа ашәарҭара ыҟоуп, абизнес азхәыцра мыцхәхар, ҳара ҳаҩныҵҟа, уи убри аиакәым ахь ҳкылнагар алшоит. Раԥхьа игылазароуп Аԥсны аҳәынҭқарра, ҳәарада, уи аксиомоуп, уи зегьы ҩынтә-ҩба-ԥшьба ҳамҳәеи, уи зегьы ирдыруазароуп, иныҟәыргозароуп, раԥхьа игылазароуп ҳажәлари ҳаԥсадгьыли ринтересқәа. Иара убасгьы иаҳбоит абри аҵыхәтәантәи аамҭазы, нас, азинхьчаратә усбарҭақәа, иаҳҳәап, нас, имҩаԥырго аусурақәа. Убри, нас, ажәлар иаҳа ианаҿагыло. Иҟалома аҭышәынтәалара, аекономикатә зҳара, убыс, нас, азинхьчаратә усбарҭақәа ишахәҭоу аӡә дҭарымкыр, аӡә даанырымкылар, иаҳҳәап, дара аҳақьымцәа рус аҿоума, Ахра Аҩӡба иус аҿоума, абри иашоуп ҳәа шәгәы иаанагома ауааԥсыра абас иахьазнеиуа, мамзаргьы ари политикатә хархәароу? Уи егьполитикатә хархәароуп, насгьы ҳажәлар ҳара ҳаԥсуа ԥсҭазаара шеиҿкаау ала, ҳаизыҟазаашьақәа злаҟоу ала, ҳәарада, уара уҭынха данҭарклак, шамахамзар ихаразаргьы идгылоит, уигьы џьашьатәӡам. Уи ҳара макьана уаҟара ҳамнеиӡац, азакәан мацара иныҟәнаго ала ҳхы мҩаԥааго. Уаанӡа ҳамнеиӡац, избанзар, аха ҳамнеир аҳәынҭқарра ҳазыргылаӡом. Ара аламыс, аԥсуара, аԥхашьара зҳәаз еиԥш, аус руӡом аҳәынҭқарраҿы, азакәан ауп раԥхьа. Аҳәынҭқарра еиҿызкаауа, аҳәынҭқарра ҟазҵо азакәан ауп. Азакәан аҿаԥхьа зегьы еиҟаразароуп. Азакәан аҿаԥхьа зегь шеиҟароу, макьана Аԥсны иаиуз аиҳабырақәа, иаиухьоу аиҳабырақәа аӡәгьы агәра ҳаимыргаӡеит. Убриоуп рыцҳарас иҟоу. Азакәан аҿаԥхьа зегь шеиҟароу ажәлар агәра ргароуп. Убасҟаноуп урҭ аусқәа ҭаркыма, дрышьҭыма, иҵегьы еиҳа ҭынч ажәлар азнеиуа ианалаго, ахаҵгыларагьы аназыруа. Аха макьана азакәан аҿаԥхьа зегь шеиҟароу макьана иҳамбаӡац. Уажә излагаз аусқәа даара ҳаиҳабыра рзыҳәан даара аԥышәара аамҭа иҭагылоуп уажәы, са усазҵаауазар, избанзар убырҭ ииашаны аус аадыртит, ииашаны имҩаԥыргоит, изхароу аҟоуп ҳәаны агәра ҳдыргар, асуд ҟаҵаны, зҳәаз еиԥш, ақәыӡбара ҟаҵаны, егьины инарыгӡар, усҟан, сгәанала, ҳара ҳхәыцрагьы, аԥсуа жәлар рхәыцрагьы аҽаԥсахуеит. Убри азыҳәан уажәтәи излагаз аусқәа дара рзыҳәан даара иԥышәагоуп. Агәкажьрагьы ҳнаҭаӡом, ҳәарада, еилкаауп, ҳгәы каҳажьит ҳәа аԥсуа жәлар ус мариала ргәы карыжьуазгьы иахьанӡагьы изааиӡомызт. Ҳажәлар рҭоурых аҿы еицәоу аамҭақәа, аамҭа еиқәаҵәақәагьы ыҟан, ҳәарада, аха убысҟангьы агәаӷь аарԥшны, ачҳара аарԥшны рхы еиқәдырхеит. Иахьагьы даара иуадаҩуп аамҭа. Аԥсны аҩныҵҟа мацара акәӡам, адунеи зегьы еилашуеит, ижәбоит, аха ҳара иҳамоу ашанс, жәларык ыҟаӡам адунеи аҿы ҳа ҳеиԥш, убри ҳара ҳмаҷра ҳасаб азу, ҳмаҷра уахәаԥшны, ҳара аҳәынҭқарра ҳаргылара ҳаҿуп, аҳәынҭқарра ҳамоуп, ицәгьа-ибзиа. Уи хеиқәырхагак еиԥш ауп ҳшахәаԥшуа. Еилкаауп, аҳәынҭқарра мацара азхаӡом ҳара ҳхы еиқәҳархарц азыҳәан. Избанзар, аҳәынҭқаррагь ҳаманы иҟалоит, уаҩы ҳахьыр, ҳбызшәа ҳцәыӡуа, ҳкультура ҳцәыӡуа, усҟан аԥсуа жәлар ыӡуеит, ҳәарада. Аха аҳәынҭқарра хымԥада ԥсыхәа змам акоуп ажәлар реиқәырхара азыҳәан, ҳара ҳзыҳәан. Нас уи иацу ацыфақәа, аха раԥхьа иргыланы ҳара ҳбызшәа ҳанҳзеиқәырха, егьҳахьӡом ара адунеи ыҟанаҵы. Абарҭ ашәарҭарақәа, иҳақәыӷәӷәо амчқәа, ҳара лахьынҵала убыс иҳазшоуп, еснагь ахеиқәырхара азыҳәан ҳақәԥоит аԥсуаа. Ҭоурыхла ус иҟоуп. Убри ҳанышәеит, шьҭа еилаҳкаауеит, ҽа мҩак ҳамаӡам. Убри еилкааны, убри ҳасаб азуны. Ҳара убыс ҳамыхьроуп, амҳаџьырра усҟан аргамаду аԥсуаа иқәҵны ицеит. Уажәы Аԥсны убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟасҵар алшоит. Аҿар раԥхьа иргыланы рхы-ргәы ахшәаны, ара Аԥсны ӷьацара ыҟаӡам, ҳара ара Аԥсны егьҳалшаӡом, егьҳзааӡом ҳәаны иқәҵны ицо иалагар ҟалоит, ишнеи-шнеиуа. Убри ҳмыхьырц азыҳәан, убра абас аԥсҭазаара еиҿаҳкаароуп, аԥсуаа абра Аԥсны рымч-рылшара абри иаԥыршәо. Ҳхатәы интересқәа ракәымкәан, ҳажәлари ҳаԥсадгьыли ринтересқәа аԥхьа иҳаргылар. Ус иҟамызгьы иахьанӡа, ҳәарада, ҽакала ҳҟалон, иҳаицәахон акырӡа, аха иҵегь ирӷәӷәатәуп убри аганахьала ҳара ҳхәыцшьа, ҳхымҩаԥгашьа, убасоуп са сгәы ишаанаго. Иҳалымшо егьыҟаӡам. Иахьанӡа ҳаҟазар, ус анакәха, ҳагхақәагьы ҽеишьа рымоуп ҳәа ауп сшыхәаԥшуа. Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы зегь раасҭа илахьеиқәҵагоу рыцхәуп хәажәкырамза 15-16. 1993 шықәса март 15 рзы Гәымсҭатәи афронт ала Аԥсны атәылахьчара архәҭақәа ажәылара иалагоит. Аха еиҿагылоз амчқәа реиҟарамзаара иахҟьаны ажәылара маншәаламхеит, ҳархәҭақәа хьаҵыр акәхеит. Ажәылараҟны иҭахеит 222-ҩык аԥсадгьыл аҵеицәа, 100-ҩыла ахәрақәа руит, 23-ҩык аибашьцәа хабарда ибжьаӡит. Марттәи ажәылараан иҭахаз ргәалашәара иазку аусмҩаԥгатә еиҿыркааит Аҟәа ақалақь Ахадара аҿареи аспорти русқәа рзы аусбарҭеи Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵаратә музеии. Акциа иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Шәахәаԥш иаздырхиаз анҵамҭа. Афырхацәа рымҩала, «Ахьӡ-аԥша мҩахәасҭала» захьӡу агәаларшәаратә акциа ахацыркын Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу аҭыԥ аҿы ашәҭ шьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Агәаларшәаратә акциа «Афырхацәа рымҩала» «Ахьӡ-аԥша» амҩахәасҭала иалахәуп Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа реиԥш еиҵагылоу абиԥарагьы. Иара хықәкыс иамоуп Аԥсны зыԥсҭазаара ахҭынҵаны аиааира ҳзаазгаз аибашьцәа гәымшәақәа рфырхаҵара ахамышҭра, аҿар аҭоурых разхьарԥшра. Акциа алахәылацәа ажәыларақәа ахьцоз Гәымсҭатәи афронт иаҵанакуаз аҭыԥқәа ирҭааит, иҭахаз аибашьцәа рбаҟақәа рҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Анаҩс аветеранцәа аҿар ирзеиҭарҳәеит аибашьра ахҭысқәа, марттәи ажәылара аиҿкаашьеи амҩаԥысшьеи. Абра уажә ҳахықәгылоу Гәымсҭа аҳәааны аҩбатәи ажәыларатә гәыԥ, урысшәала вторая штурмовая группа, аӡы ирны Аҟәа ақалақь ҳалалоит ҳәа иахдәықәлаз абрантәоуп. Агәыԥ ишан ҩыџьара, актәи агәыԥ абри ҳахгылоу аганахьала иҭхыҵны ицақәаз Тапагәуа Тариел игәыԥ акәын. 90-ҩык агәыԥ аҿы иҟан. Аҩбатәи агәыԥ амшын аҟәара, амшын аӡхықә авараҿы Гәымба Беслан Бузаа дыҟан, иԥсҭазаара иаԥсахит, убри игәыԥ акәын. Урҭгьы 80-ҩык абас инеиҳаны иҟан. Уажәтәи аамҭа ари зегьы ҳаналацәажәо, аӡбра мариоуп. Усҟантәи аамҭазы ажәылара иманшәаламызт, ҳаҷкәынцәа ақалақь изаламлаӡеит. Убыржәы абри аӡхыҵ, абри аган, абри ацҳаи амшын аҟәареи рыбжьара агәыԥ ицаз аҟнытә 37-ҩык аҷкәынцәа ҭахеит, 43-ҩык аахароут ихәны иӡхыҵқәаз. Харада ицқәазгьы, аӡ иагазқәагьы арантә иҟалеит. Иахьа акызаҵәык исҳәар исҭаху убри ауп. Усҟантәи аамҭа аҭагылазаашьеи аҷкәынцәа иӡхыҵны ицақәазгьы, ирывагылазгьы ргәы зеиԥшраз ала, уажә аилкаара уамак иуадаҩызаргьы ҟалап, аха згәы цқьаз аԥсуа хацәа ракәын. Еиҳараҩык аибашьра ахы инаркны аӷа иҿагылаз ракәын. Аҿар рхыԥхьаӡараҿы иҟан раԥхьаӡа акәны Гәымсҭатәи афронт аҿы ажәыларақәа ахьцоз аҭыԥқәа ирҭааз. Арҭ рҩызцәа акциақәа схы рыласырхәуан ашкол аԥсҭазаара аҟны. Ари аҭыԥ аҟны сара раԥхьаӡа акәны ауп сшыҟоу, арахь, ари аҭыԥ аҟны ҳаҟаӡамызт. Абас сҩызцәеи сареи еибаҳҳәеит, ҳшааны ҳшахәаԥшырц ҳҭаху. Иахьа ҳара ҳанылан ҳцоит амҩа изныз, ара иҭахаз, марттәи ажәылараан иҭахаз афырхацәа, Аԥсны зыхьчоз. Ари ала, ари акциа ала иаҭҳарбарц ҳҭахуп иҭахаз ргәаларшәара, амҩаԥгара шаҭаху, иаҳа аҿар еилыркаарц азыҳәан, иахьатәи амш азы иҳамоу ҳаԥсҭазаарагьы дара рыбзоурала ишыҟоу. Агәаларшәаратә акциа еиҿкаан Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара «Ахьӡ-аԥша» аҳәынҭқарратә музеии Аҟәа ақалақь аҿари аспорти рзы адепартамент ацхырааралеи. 15-16 рзын иҟалаз аҭоурых азыҳәан аҳәынҭқарратә программа иалахәуп, ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵоит ирацәаны, анахьгьы, абаҟаҿгьы, араҟагьы иаауеит. Насгьы аҽны ҳара ҳаибашьцәа ари иалахәыз, марттәи ажәылара иалахәыз, дара-дара џьара еиқәшәоит, дара-дара џьара еицәажәоит. Абарҭқәа зегьы ҳарԥырхагамхарц азыҳәан ҩымшҟа заа иҟаҳҵеит. Ари сзызааҭгылоу изыҳәаноуп, азҵаарақәа ҳарҭоит шьоукы, абри амш изақәшәыршәазеи, егьи ҳәа. Дасу изцәырҵуа азҵаарақәа рацәахоит ҳәа рҭахума? Ари ҳара ус баша иҟаҳамҵаӡеит, ҳазхәыцны, иҭҵааны, амш бзиа алхны, убригьы даара акраҵанакуан ҳара ҳзын, абарҭқәа рзыҳәан иҟаҳҵеит абас, иахьатәи амш алаҳхит. Ари зегь зызку, еиҳарак абарҭ аҿар ижәбо, абри Гәымсҭа инҭаԥшны, рхала ибаны, рыблала ибаны, аветеранцәа инхаз даара имаҷуп. Ижәбоит, шаҟа имаҷны иҟоу. Абарҭ рыбжьы раҳарц, Ҳара хықәкыс иҳамоуп аҿар рҟынӡа рызнагара, абри ара аибашьра иалахәыз аветеранцәа рҟынтәи дара ирбарц, ираҳарц аибашьра ахьымҩаԥысуаз аҭыԥқәа. Иахьа Ешыра ҳаҟоуп, ҳаԥхьаҟа еиҭах егьырҭ аҭыԥқәагьы ҳарҭаалоит, аибашьра ахьымҩаԥысуаз аҭыԥқәа ҳарҭаалоит, аҿар идҳарбалоит, аветеранцәа рҟынтәигьы ираҳаларц ҳҭахуп дара аибашьра шымҩаԥысуаз, иара аоперациақәа шымҩаԥысуаз, раԥхьаҟа ишьҭаз аҩадаҩрақәа урҭ ишырхысуаз аҿар рҟынӡа ирызнаҳгар ҳҭахуп. Аибашьцәа иҭахаз рҩызцәа иргәалашәара иазкыз акциа ахыркәшан аҩада Гәымсҭатәи ацҳаҿы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкырамза 15 рзы марттәи ажәылараҟны иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәара амш иадҳәаланы Аԥсуа драматә театр афоие аҿы имҩаԥысуеит аҳәынҭқарратә акамертә оркестр аконцерт. Уи иалахәуп аҳәынҭқарратә акамертә оркестри Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониеи рсолистка, жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат Нана Черкезиаԥҳаи, Урыстәыла атеатр ду аҳәынҭқарратә академиатә оркестр асолист Владлен Аванесианци. Геликон опереи Станиславски, Немировичи, Данченкои рыхьӡ зху амузыкатә театри рсолист Александр Аҩӡбеи, ареспубликатәи жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә амузыкатә ҵараиурҭа аҩбатәи акурс астудентка Мариа Емилиа Терзиан-Ҳагба, аҳәынҭқарратә хортә капелла асолистка Елена Ҳагба, адирижиор, жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат, аҳәынҭқарратә акамертә оркестр асахьаркыратә напхгаҩы, адирижиор хада, жәлар рартист Давид Терзиан. Аконцерт мҩаԥылгоит Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, амузыкаҭҵааҩы Асида Царгәышԥҳа. В абхазских музыкальных кругах сложилась такая необычная, может быть, даже традиция, траурную дату, которая связана с известными событиями марта Отечественной войны 92-93 годов, проводить в виде концертов-реквиемов. Впервые такая идея зародилась у нашей соотечественницы, народной артистки республики, заслуженной артистки Российской Федерации, солистки Московского театра «Геликон-опера» Алисы Гицба. В 2013 году она привезла сюда такой грандиозный совершенно проект. Это было произведение Верди «Реквием», который требует очень большого исполнительского ресурса. И, в общем, нам бы такой проект был бы не под силу. Тогда этот проект поддержало абхазское правительство, Министерство культуры. И она осуществила этот проект именно как дань памяти погибшим в те трагические дни. Идея эта музыкантам Абхазии очень понравилась, и они решили сделать такого рода концерты-реквиемы регулярными. Поддержала это Абхазская государственная филармония под руководством её арт-директора Эсмы Джейния. Позже к проекту присоединился Государственный камерный оркестр под руководством Давида Терзяна, а ещё чуть попозже Государственная хоровая капелла, Абхазский драматический театр под руководством народного артиста республики Нодара Джанба. В программе прозвучат премьеры, произведения мировых классиков, такие как немецкого композитора Макса Бруха «Романс для альта с оркестром». Наш солист будет профессиональный альтист, солист Большого театра, солист оркестра «Геликон-опера». И могу гордиться, что он сейчас является в настоящее время солистом нашего Государственного камерного оркестра Абхазии, Александр Авицба. Также у нас прозвучит ария из оратории «Страсти по Матфею» для скрипки соло и сопрано. Солисты наши, великолепная сопрано, солистка хоровой капеллы Елена Хагба и скрипач, лауреат международных конкурсов, солист Большого театра, солист Сочи Симфони и солист нашего камерного оркестра Владлен Ованесянц. Евангелийский сюжет, где раскрываются все страдания народа и Родины. Программа именно для этого дня подобрана мною специально, чтобы мы смогли бы передать все наши чувства. Также выступит юная скрипачка, стажёр нашего оркестра, студентка второго курса Сухумского государственного музыкального училища, лауреат многочисленных международных конкурсов Мария Эмилия Терзян-Хагба. Абас иҟан амчыбжь азы имҩаԥысуаз, иалаҳкааз ахҭыс хадақәа. Иааиуа амчыбжь ажәабжьқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.